Musica Bella a tutti da Porkmods Eccoci qua in questo nuovissimo parkour Questo parkour suino è stato creato da Jenny the King Che è pure super Gianmarco Andiamo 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 Suini via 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 Ok saliamo qua sopra Intanto osserviamo un suino Pietro E c'è un Alessio Crico Personaggio donna Che non ha il vestito da suino Regà se volete il vestito da suino Nel personaggio donna ci faccio il video Vedo di inventare un suino femminile Allora Andiamo Che già ce l'ho in mente un suino Col personaggio donna Guardate già come Mi hanno messo Casco E vabbè regà siamo ancora vivi Però ce la dobbiamo fare Allora andiamo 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 Ricominciamo subito Non ci sono problemi Via via tanto adesso non c'è manco tanta gente Quindi possiamo andare tranquilli Allora Andiamo Mettiamoci la tannica per sicurezza L'ha messa si Via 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 Nel caso prendo la scossa Perfetto Allora Vediamo di farlo in velocità questo Che lo so fare tutto di un colpo È solo che non lo faccio molto spesso Che ho paura che casco Allora via Andiamo anche qua Solo perché era parte iniziale Se era una parte finale Facevo tutto piano piano Bella Alessio Cri Allora Andiamo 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 Adesso Giriamo da questa parte Qua faccio piano Si potrebbe girare tutto di un colpo Però regà Non lo faccio per sicurezza Ancora Non sono a questi livelli Allora andiamo andiamo Bella Gigi Via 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 Proseguiamo È selvatico regà A sto parkour Il suino non è felice di più C'è anche un pietro Qua davanti a me E adesso inizia l'equilibrio L'equilibrio Frena Ok Andiamo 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 Ok Perfetto Possiamo proseguire Via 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 Ok Mamma mia Andiamo Ok ci possiamo rigirare Vediamo un po' Sì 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 Andiamo andiamo Proseguiamo Ok Un po' più avanti Va benissimo Allora Aspettate Vediamo un po' adesso Se dovrebbe andare bene Andiamo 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 Via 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 Bella Lorimo Allora andiamo qua Adesso Adesso aspettate un attimo Bisogna saltare immagino Vediamo un po' Salta Uh ha presa la scossa Però Prometta siamo ancora vivi Sì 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 va bene Perfetto raga Proseguiamo Allora andiamo qua sopra C'è sta roba che vola Che Non so che cos'è Andiamo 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 Perfetto Via Mo' c'è sta questo Allora Andiamo tranquillo Tranquilli Allora Via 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 Ok Un po' più avanti Perfetto Un altro pochetto Vai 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 Tranquillo Suino Via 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 Andiamo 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 Fermate Perfetto Allora Adesso Ci rigiriamo Proseguiamo Oh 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 Un altro pochetto Perfetto raga Qua c'è il suino Il suino Aiuto Andiamo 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 Perfetto raga Ci rigiriamo E proseguiamo Qualcuno mi ha scritto però Non posso leggere adesso Bella l'orimo Già l'ho salutato Via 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 Ok Andiamo Dai Ciao ciao Alessio Via via Saliamo qua sopra Dai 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 Proseguiamo Cos'è sta roba qui Non ho mai visto questo Guardate che spettacolo Ogni tanto cose nuove nei parkour ci stanno da dio Bellissima questa parte qua Aspettate che mi metto meglio Ok Proseguiamo Qua per forza di lato bisogna salire Perfetto Vai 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 Ok Sali anche qua sopra Andiamo qui Perfetto Adesso bisogna saltare Salta Ok Furtiva c'è là Salta Ok Pietro Che sta a fa Pietro Guarda avanti io Ok ok Ah Staschi che bella suino No è cascato Dai andiamo Salta Ok Adesso bisogna risaltare Mettiamoci dritti Va bene dai Oh Ah non saltava qua C'è il bug che Mette il piede dall'altra parte Andiamo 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 Ok Qua dovrebbe salire da solo Teoricamente Si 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 Ok perfetto Proseguiamo Fino a qui Tutto ok Allora andiamo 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 Via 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 Allora Qui salta Ah qui fa sempre il bug che sale così Salta Ok Mette una paura quando fa così Via Perfetto Proseguiamo Allora Vai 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 Quanto manca ancora Non lo so No manca poco Dai Che cos'è questo Non l'ho mai visto io sti rottami così Spettacolari Mai visti in un parkour Allora andiamo Saliamo qua sopra Dai Dai sui Perfetto Allora adesso bisogna saltare Facciamo attenzione Uh Ok Adesso bisogna risaltare Oh Oh mio dio Suini Si è salvato per miracolo Adesso sale un po' l'ansia Andiamo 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 Proprio tranquilli Perfetto Via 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 Proseguiamo Proseguiamo verso Le armi Ok Mamma mia che girata che ha messo qui Vai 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 che ce la fai sui Perfetto Sali Sali ancora Via Allora Manca poco dai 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 sui Andiamo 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 Via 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 Proseguiamo Andiamo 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 tranquilli Ok Qua ci mettiamo bene per girarci Perfetto Allora Via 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 Andiamo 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 Perfetto Perfetto Qua non c'è bisogno di saltare Adesso Qua non casca Mamma mia che paura Andiamo Qui dovrebbe succedere niente Perfetto Andiamo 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 Dai regà Dai suini Via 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 Proseguiamo Ok Ok Dai andiamo Stavo controllando se stavo registrando Che mi avrà venuta la paranoia Andiamo Che ci sta qua Bisogna saltare Salta Sali Sali ancora Oh mio dio Ma cosa ci sta qua regà Che cosa ci sta Un bel po' di armi E adesso cosa facciamo Il potere È tutto del suino Dai Il sole romantico Sta lì E adesso andiamo a uccidere qualcuno Andiamo a uccidere A lui regà Guardate Bella suino Non mi uccidere Eh no Forse ti uccido proprio per prima te Aspetta Prima dobbiamo No non sta nella squadra mia Che di solito mi scrivono Uccidermi E stanno pure nella squadra mia Allora Lì che c'è sta Il campetto dei cosi Là non mi ricordo come si chiama Il campo de Non mi ricordo regà Mannaggia Stava di Non lo so che stava di Dai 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 Via Che possiamo fare A chi possiamo Uccidere È durato tanto Sto parkour Perché se è undici Minuti Cioè il tempo rimane Undici minuti E praticamente è da nove minuti Che sta a fare il parkour Mamma mia Quindi andiamo a fare Se ecco qualcuno Se no Andiamo Qua sopra E facciamo il parkour All'incontrario Un pezzettino Salta Olè Salta ancora Perfetto Dai facciamolo veloce Via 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 Corri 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 Spericolati Guardate quanto è spericolato Il suino Corre qua sopra Che è pericoloso Via via Vai tutto veloce Tutto veloce Mamma mia Uuu Amma mia Come è scivolato Poveretto Boom Ok Però adesso dobbiamo uccidere Qualche suino Passiamo alle cose serie Alessio Cree Devi morì Mi dispiace Non devi fare il parkour Ma pure hai creato un parkour ieri Via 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 morì Anzi l'altro ieri Se questo video lo mando Non lo so regà Non posso dire quando lo mando Perché Non ho nemmeno io idea Quando uscirà Uscirà esattamente Non mi posso dire domani Perché non si capisce niente Se dico domani oggi Allora Andiamo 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 Non lo so che sto a dire Però dobbiamo uccidere questo suino Via Uccidiamo anche a quest'altro suino L'orimo che diceva Che non doveva essere ucciso Ok Adesso il suino è cattivo Ariga Non riesco a capire Questo suino Lo vedete Quello lì Non so chi è Vi giuro Non esce Né nella minimappa Da nessuna parte E in più non so Non si può vedere neanche Il suo nickname Non si capisce O magari è morto L'ha ucciso qualcuno E si è messo nascosto a radar Non so chi è Non si sa Oh ma come ne permetti Oh come ne permetti Guardalo Adesso scatta proprio Lo massacro Ok Andiamo a uccidere Il suino maledetto Dove sta Dove si trova Dove si trova Qua ce n'è uno Via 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 Mori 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 Ok No Quello stava a fan selfie Poveretto Oh Alessio Cri Sei tu Aspettate che gli fanno Una bella kill Eh Mori Ecco il suino Che non si sa chi è Guardate nel radar Non esce lui Non esce Ah sta nella squadra mia Forse è Gigi Potrebbe essere Vediamo se c'è un Gigi C'è Sì sì è lui È lui È lui Non si sa perché Non esce Nella minimappa Mancano 49 secondi Alessio Cri Oh Ti ammazzo Con la pistoletta Au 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 Ma come ti permetti Come ti permetti Come ti aiuto A scappare Via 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 Che sta a fare questo Non si sa Oh Ma ho ucciso Alessio Cri Mannaggia lui Ok Allora Chi possiamo uccidere Ovviamente Bellissimo Parkour di Super Gianmarco Molto bello Uccidilo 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 Oh Ma questo spunta come i funghi Andiamo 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 Guardate quanto è selvatico Questo posticino Mori Proprio adesso Dei ricaricare Mori Mori Ah fin dall'arma Mori Mori Dove sta raga Non lo vedo Sta di qua Aspettate Uuuu Le Povero suino Morto E morto Il suino Vincitore Se vi è piaciuto Questo parkour Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Seguitevi su Instagram Saluti questi suini Bella No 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.